Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tin bhubonot begottun dangor, Sommok Sombuddhore ju dongor. Marore dumeye, Arahat Upagupta Bhantereyo ju dongor. Songsaro bego banani, sine puni bajeye, Changma jador ribeng hudo porom pujjo Bhantereyo ju dongor. Aro iyot begottun dangor Bhodonto Murtilongkar Mahasthobir Bhante soho Buddho sason rakkuli bego dangor Punyokheto Sroddheyo Bhikkhu Songhoreyo ju dongor. Ei jar halo moddhendi 2025 salor ecche ei dinno Punyonidhi Buddho Porishod o ei sagalar mani lokkuno Punyonidhi, punyo din, gom din, ebar bo sumuddo sarbar olo ei hiyongor Bhodonto Murtilongkar Mahasthobir Bhanter subo jonmodin paledi. Buddhor hodai ei punyo pholan sat sagor pani soman. Buddho dhormo songhore, kormo o kormopholore bisses gurinei pittimir bego poranburaunor balodette pittimire sakki ragenei pani dali Bhante dagi sidu utsorgo guri. Aro se somare Bhante dagittun bor magi, bor magoni. Pujoniyo Bhante Sangho, ama ei danani phol ok, sotto ok, toledi no puri ujunni udok. Ecche aro age gocche punno pholani loi pittimit bego poranbulaun sugi odok, dugottun mukti odok. Beye beye, adame adame, jade jade maramari, hingsa hingsi, rag hutteri, mittha dristi, onne nari, ogge nari bod jok. Ama bekkunor dhormo gyan hudi udok. Pujoniyo Bhante Songho, ama ei jaga Buddho amolo Boishali nogoror dokke dhone jone gyane mani gori udok. Dhoni hulot, raj hulot, protirup dejot jonom loi pattong, sejedi nirban lab gori pattong. O Bhante Songho, ecche aro agedi tomare pujo gotte hoyedi hodadi monedi jodi bhul gori thele amare khoma gori do. Ama ei borani doye gurinei onumodon gori do. Dibar o tinbar ekkui bor magir. Pittimi bego poranbolaun sugi odok, dugottun mukti odok. Tarik 14 tarik, 1 mas 2025, ecche Mongolbar. Bor magiye Punyonidhi Buddho Porishod a ei punyo holabot egottor oye manei lokkun. Sitaram Bono Bihar, Hatimara, Nandisor, Rangamatte Hill, Sadigang. Sadhu, sadhu, sadhu.